Pamiarsa, ring pangrauh tahun politikne mangkin, kebijakan taler kamedalang antuk mastikayang pesta demokrasi sida mamargi antar tur becik. Pamekas ring Bali, Pemerintah Provinsi Bali sampun ngembasang kebijakan antuk ngwangdayang lomba ogoh-ogoh, yadiastun krama kantun kadadosan ngarak ogoh-ogoh ring rahina pangrupukan. Rahina Nyepi pacang mamargi ring sawatara bulan sane jagi rauh. Pamargi Rahina Nyepi puniki mamargi ring tengahing kahanan pemilu warsa 2024. Punika mawinan Pemprov Bali pacang ngembasang kebijakan antuk ngwangdayang pamargi lomba ogoh-ogoh pinaka edan pangrauh Rahina Nyepi warsa Saka Anyar 1946 ring warsa 2024. Pamargi inucap santukan warsane jagi rauh pinaka tahun politik, duaning asapunika krama Bali kantun kadadosang ngarak ogoh-ogoh sakadi katahnyane. Kawangdiangnyane lomba ogoh-ogoh wantah matetujon ngraksa katreptian pamargi pemilu warsa 2024. Panureksan lomba ogoh-ogoh ring tahun politik dangan nangiang konflik. Duaning asapunika, krama Bali kantun kadadosang ngarak ogoh-ogoh ring rahina wengi pangrupukan nyanggra Nyepi warsa 2024. Saking kebijakan inucap majanten molihang penampen saking para netizen. Nglintangin akun Instagram @balipost, makudang-kudang penampen katulis ring kolom komentar. Silih tunggilnyane wenten netizen sane mapenampen, "Sampunang Nyepi kantos kawangdeang." Bali Post nguningayang.